Бэшӏагъэ ар зыхъугъэр. Нэфшъагъом зэон зылъэкӏын хъулъфыгъэу чылэм дэсыр зэкӏэ дэкӏыгъ. Ятӏонэрэ мафэм ахэмэ ащыщэу зы нэбгырэ къыгъэзэжьыгъ. Сыд адрэхэм якъэбар ыӏоу зи еупчӏыгъэп. Заор аухыгъэпти, гъы макъэми чылэм зыкъыщиӏэтыгъэп. Зы лӏыжъ, ыпакӏэхэр къечъэгъакӏэу зы кӏэлэхъу гъусэ ышӏыхи, зэуапӏэм къикӏыгъэм чылэр къыкӏухьагъ. Унагъо зыкӏэрыхьэрэм пэпчъ, лӏыжъыр арыми, кӏэлэхъур арыми, илэгъоу исыр къикӏыгъ. ӏашэ зиӏэм къызпилъхьагъ, шы зиӏэм шыу зыкъышӏыгъ. ӏаши ши зимыӏэм къуахъо е пчэгъу къышти, лъэсэу къадежьагъ. Амдэхъан илӏрэ икӏэлихрэ апэрэмэ адыдэкӏыгъагъэх. Ебланэрэу илъэс пшӏыкӏухым ихьэгъэ къодыер ежь унэм къыдинэгъагъ. Уичэзыу къэсыгъ, сишъау, риӏуагъ ащ Амдэхъан купыр къэлапчъэм къызыӏохьэм. Теӏабэ шӏоигъоу ышъхьэ ыӏэ ыщэигъ, ау къызэкӏихьажьыгъ. Зэуапӏэм къыщыуажэхэмэ, лӏы ухъугъ. Шэщыри нэкӏы. Дэпкъыми къыпысхыни къыостынэу ӏашэ пылъэгъэжьэп. Анахьыкӏэм янэ зи къыримыӏоу, ӏаби, пчэгъу анахь иныр ыгъэсыси, чэум къыхилъэшъуи, зэуапӏэм ежьагъэхэм ахэуцуагъ. Джыри зы чэщ-зымафэрэ зэолӏхэм чылэр яжагъ. Ящэнэрэ мафэм пчыхьэ дакӏоу псаоу къэнагъэхэм къагъэзэжьыгъ. Текӏоныгъэр къэзыхьыгъэхэм зэрэчылэу апэгъокӏыгъэх. Хъулъфыгъэхэр хьадэмэ акӏэтхэу къэхалъэм занкӏэу кӏуагъэх. Амдэхъан унэм исыгъ. Лӏыжъым къыслъигъэкӏуагъэхэп. Анахьыкӏэр гушӏоу садэжь къэчъэжьыгъэп. Сикъин къэсыгъ. Сэ сичэзыу къэсыгъ. Зызгъэхьазырын, зэриӏожьыгъ Амдэхъан. Бэ темышӏэу нэбгырищ икъэлапчъэ къыӏухьагъ. Амдэхъан, ыӏуагъ купым анахьыжъым. Мы чылэм унагъо дэсэп хъулъфыгъэ ищагу дэмыкӏыгъэу. Псаоу къэзгъэзэжьыгъэр макӏэ. Амдэхъан нэбгырий дигъэкӏыгъагъ. Илӏырэ икӏэлиблырэ. Ау зи къыӏуагъэп. Дэкӏыгъэмэ, ичылэ пай дэкӏыгъ, къэзылъфыгъэмэ апай, къылъфыгъэмэ апай. Джаущтэу егупшысагъ. Къэбар гухэкӏ къыпфэтхьыгъ, Амдэхъан, къыпидзэжьыгъ зэолӏым. Заом щыфэххэрэр атӏэкӏыжьхэрэп, е зэуапӏэм амалынчъэмэ, е ичылэ къэхалъэ занкӏэу ахьыжьы. Сыбзылъфыгъэми апашъхьэ сижъугъэхьажь, а зыр къысфашъушӏ, ялъэӏугъ Амдэхъан. Хъулъфыгъищымэ аужы итэу Амдэхъан къэхалъэм кӏуагъэ. Ишъхьатехъо къычӏэщырэ шъхьац ӏужъур шӏуцӏабзэу, пкъы ищыгъэу илъэс тӏокӏищым итыгъ. Джащ фэдэу щагум дэкӏыгъ, ышъхьац фыжьыбзэ хъугъэу къэхалъэм нэсыгъ. Якӏакохэр атехъуагъэхэу зэолӏхэм яхьадэхэр сатыр кӏыхьэу къэхалъэм пэӏулъыгъэх. Анэкӏухэри плъэгъущтыгъэхэп. Ау Амдэхъан ишъхьэгъусэрэ къылъфыгъэхэмрэ зэнкӏабзэу якӏолӏагъ. Апашъхьэ иуцуи, зи ымыӏоу тӏэкӏурэ щытыгъ. Ишъхьэгъусэ ынэгу кӏакор къырихыгъ. Зэпсаум зэрэдэгущыӏэщтыгъэм фэдэу еупчӏыгъ. Хэты къысиӏон, лӏыжъ, уикӏодыкӏэ хъугъэр? Ежь зэреӏожьым фэдэу ӏупшӏыкӏ къодыеу еупчӏыгъ, ау къызэхахыгъ, джэуапи къыратыжьыгъ. Пыидзэм ыгузэгу итэу зэуагъэ Амдэхъан. Инэплъэгъу зытефагъэр ӏэкӏэкӏыгъэп. Хьадэгъущэр къызытефэм, зэуапӏэм зыкъыраригъэхыжьыгъэп. Аужырэ пыим ыпсэ агъэгъугъэу зелъэгъум, ынапӏэхэр зэтырилъхьажьыгъэх. Пкъуибли къызэраукӏыгъэр плъэгъугъэба, лӏыжъ, ащыгъум? Ишъхьэгъусэ ынэкӏу рихъожьи, Амдэхъан ащ исэмэгукӏэ къыголъ ыкъо анахьыжъ ынэкӏу къырихыгъ. Уишъхьэгъусэрэ уисабыищрэ къэбгъэнагъ, сишъау. Сыд ясӏожьмэ узгъэрэзэн? Ятэ исэмэбгъукӏэ щытэу зэуагъэ, тян. Ичатэ анахь лъэгагъ, ыӏэ анахь пкъыягъ. Хьадэгъущэр ятэ къызытефэм ычӏыпӏэ иуцуагъ. Ятэ ылъ ышӏэжьыгъ. Ышихмэ апэ итэу заозэ фэхыгъэ. Фэхыгъэмэ ичӏыгу пай, къылъфыгъэмэ пай, къэзылъфыгъэмэ пай, ыӏуагъ Амдэхъан. Ятӏонэрэ шъаом зыкӏэрэхьэм, кӏакор къызтырехым, ыпшъэ зэпыупкӏыгъэу ылъэгъугъ. Ау ыӏэ къэтхыуагъэп, ымакъи къэкӏэзэзыгъэп. Уишъхьэгъусэ ятӏонэрэ сабыир ышъо хэлъ. Шъао къыпфэхъунэу Тхьэм сыпфелъэӏун, сикӏал. Хэт къыфэхъугъэми, ятэ ыцӏэ дэйкӏэ раӏоу гъэшӏэным зэхихынэп. Ышнахьыжъ зэфэхым, хьадэр ятэ исэмэбгъукӏэ ыгъэтӏылъи, ышмэ апэ итэу зэуагъэ. Ящанэрэми, яплӏанэрэми, ятфанэрэми ашъхьарыхьажьыгъ Амдэхъан, зырызэу анэгу кӏаплъэзэ. Шыхэмкӏэ о убзэджагъ, риӏуагъ зым. Джащ фэд онэгу пцӏашхъу зыфаӏорэр, тян. Бгъашхъом фэдэу атябыбэмэ, бгъэжъым фэдэу атекӏыезэ зэуагъэ. Орэд къэпӏоныр о уикӏэсагъ. Онэгум есыфэ ымакъэ чан абдзэхэ лӏыхъужъмэ ашъхьагъ икӏыгъэп, тян. Пхъэшӏэ ӏазэ ухъунэу уятэ о къыпщыгугъыщтыгъэ. Зичатэ анахь ӏазэу зыгъаблэрэмэ къахэлыдыкӏыщтыгъ тян. Нахьыжъыр зыфэхыкӏэ, къыкӏэлъыкӏорэр ащ ычӏыпӏэ иуцозэ, абдзэхэ зэолӏмэ апэ итхэу зэуагъэх. Яхэнэрэм Амдэхъан зыкӏэрэхьэм, дзэкӏолӏхэм анахьыжъыр къекӏуалӏи, ыӏэ ытамэ къытырилъхьагъ. Амдэхъан. Амдэхъан кӏакор ынэкӏу къырихыгъ икӏалэ. Ылъэгъугъ ӏэплъэкӏ фыжьэу ынэкӏу ихъуагъэр плъыжьыбзэу лъым къыриӏэгъагъ. Амдэхъан, заом бгъэкӏуатэ зэхъум, узкӏэплъэжьыгъэр угу къерэнэжь. Пыибэ ригъэпсыхыгъ уикӏалэ. Ежьхэри бэрэ къешэкӏуагъэх. Къышъхьасыгъэхэп заӏэкӏафэм. Тыраунэкӏагъ ягубж. Узэчэфым, тыгъэм фэдагъ унэкӏу, сишъау. Узщычэфычъэрэми, мазэу зырызым нахь ӏэягъэп. Амдэхъан икӏэлэ анахьыкӏэ екӏолӏагъ, ынэкӏу къырихыгъ. Салъпэгъоу уикӏи, чылэм изэолӏхэм уадыдэкӏыгъ, сишъау. Лӏыпкъ иуцогъу уифагъэп, ау уилӏыгъэ къыпщиухьагъэп. ӏэшэнчъэу удэкӏыгъ, уузэндыгъэу укъыдащэжьыгъ. Етӏанэ зыми зэхимыхэу мэкӏэ дэдэу къыӏуагъ. Ай-ей, кущ, зы тӏэкӏурэ пшъхьэ скокӏи згъэлъыжьынэу тшӏэгъагъэмэ синэфын. Ыкӏыбкӏэ макъэ къыщыӏугъа, гурыш-гумэкӏкӏэ ным ылъэгъугъа, илъэс пшӏыкӏухым ит шъэожъыер ӏэжэгъуаеу, сянэ пай, сятэ пай, сшымэ апай ыӏозэ, пыим ыгузэгу итэу мэхъэшагъоу мэзао. Гырз макъэм зыгорэ къыхэкуукӏыгъ, Къэшъуухъурэй! Тилӏыхъужъхэр зэкӏодылӏэрэр къэшъуубыти, шъуукӏ! Пыидзэм къыуцухьагъэм фэд шъэожъыер. Гырз макъэм бэ темышӏэу, пчыпыджыным пыгъэнагъэу шъэожъыер пыидзэм къыщэлъагъо. Къэкууагъэп. Уз щэчыгъуаем ыпкъ зэкӏиӏулӏагъэми ынэгу къыхэщыгъэп. Сыкъэолъэгъуа, тят? Сыдэу даха тичӏыгу, мырэу лъагэу нибжьи ащ сытеплъагъэп. Къэгушӏуагъэх пыйхэр, къэзэрэгъэкууагъэх, ау зы сатыр зашӏыжьынэу игъо фифэжьыгъэхэп. Шъэожъыем зэрищэлӏагъэхэу къауцухьагъэти, абдзэхэ зэолӏхэм къаухъурэигъ, зы нэбгыри псаоу аӏэкӏэкӏыжьыгъэп. Уикъин чылэм зэхешӏыкӏ, угу жьы дэгъэкӏ, унэпси къэтӏупщ. Къямыхъулӏэрэ къысэхъулӏагъэп. Къызэхъулӏагъэмэ афэдэ сыхъугъ нахь. Зэнкӏабзэу Амдэхъан абдзэхэ зэолӏмэ анэгу кӏаплъэзэ, къариӏуагъ. Амдэхъан ихьадэхэм закӏэрыкӏыжьым, къушъхьэтхы кӏыхьэмэ тыгъэр акъохьажьыщтыгъэ. Ежьыри абдзэхэ зэолӏхэр шъыгъо нэкӏухэу, мэкъэнчъэхэу кӏэлъыплъэхэзэ, тыгъэр зыкъохьажьырэм кӏожьыгъэ. Чэщныкъом Чылэм ихьакӏэщ горэм орэд макъэм зыкъыщиӏэтыгъ. Абдзахэмэ янэ тыгъэу къохьажьрэм дэкӏуатэ, ыгъэкӏотэжьыгъэхэр нэпӏэ зэтемыхэу кӏэлъэплъэх. Къытхэмыплъэжьыщтхэм лӏыхъужъ орэдыр къафашъуӏу. Хэт ыцӏэ къешъуӏоми, абдзахэмэ янэ къылъфыгъ. А орэдыр Амдэхъан зэхихыжьыгъэп.